Perkenalkan, nama saya Muhammad Topal Masiki dari kelas 12 TKJ. Di sini saya ingin membuat tutorial kabelan tipe cross. Ya, di sini sudah ada alat-alat dan bahan, dan yang ini pengupas kulit kabelnya, ada LAN tester, tang krimping, kabelan, dan RJ45. Di sini saya mulai dengan membuat ujung kabel cross, yaitu dengan urutan kabel putih hijau-hijau, putih oranye biru, putih biru oranye, putih coklat-coklat. Di sini videonya saya percepat agar tidak kelamaan. Kabel cross berfungsi untuk menghubungkan device atau perangkat yang sama. Selain itu, kabel cross juga biasanya digunakan pada suatu jaringan secara point-to-point atau peer-to-peer. Setelah selesai diurutkan, lalu dirapikan dengan posisi tertentu, lalu dipotong agar rapi. Setelah itu kita masukkan RJ45 nya, harus sampai ujung agar pas dikerimping lebih mudah. Jika sudah merasa pas, lalu kita krimping menggunakan tang. Ditekan sampai mengeluarkan bunyi. Jika teman-teman sudah mencobanya, pasti teman-teman tahu lah. Habis itu kita lanjut ke ujung kabelnya. Di sini saya akan membuat kabel strike. Kabel strike ini berfungsi untuk menghubungkan dua device yang berbeda. Contoh penggunaan kabel strike adalah sebagai berikut: menghubungkan antara komputer dengan switch, menghubungkan komputer dengan LAN pada modem, kabel, atau DSL. Jika sudah merasa pas, lalu kita lakukan yang seperti tadi. Kita rapikan, lalu masukkan RJ45, diamati hingga benar, lalu kita krimping menggunakan tang krimping. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan sampai berbunyi. Miring dikit. Majuan dikit. Majuan. Jika merasa sudah, kita lanjut ke langkah selanjutnya. Kuning-kuning itu Pengetesan kabel menggunakan LAN tester. Jika sudah seperti ini, berarti berhasil ya. Sekian dari saya. Jika ada kesalahan, mohon dibicarakan baik-baik, bukan malah pergi mencari yang terbaik. Sekian.